na didophon ni dalihan na tolu di arap pinungka ni ompunta si Raja Batak. Dohot on amang suhut nami. Batang lutung tarida pangkona, tanda tu tarida do sian burjunta dohot ni horbonta. Asa luhut hita mamereng, tarlumobi ma di marga boru dohot di marga hulahula. Asa on pe asa manortor hami pangkarahi ni Sitogu Horbo. Amang pargonsi nami, di naeng manortor ma hami pangkarahi ni Sitogu Horbo rombongan. Asa baen ma elek-elek manang tor gondang sitortoran nami. Asa itangihon Debata do angka pangidoan, baen ma.